Wena abantu bekhululekile eqala ku-freedom yabo banikezwa uShaka Zulu engekaphumi i-27 yakhe uMandela eprison. Because kaloku jo all my friend bafikela laa nto apho Bafikele ba like yabona maso my friend tshebe imali bethengisa loo nto ayenzwanga nguHolter Sisulu laa nto. yeah Ngabazali bazixelela bona apha ku-life wabo uba out of order. Ubani omkhulu ngala ndixhomekeke uba utya ntoni kusasa xa uvuka kodwa noba niva nix ne Future life okanye iphuza amandla. ixhomekeka uba uya kwinantsika kwi-maternity leave okanye ya yaxhomekeka unyanisini Dependent nesibhedlele ne. dependent nesibhedlele sona dependent nesibhedlele xa inguwe ovuma intwaso inside yo ufuna uyilahla qho waxo 6 yeah masibuliseni ngoba la hlobo eTexini cha ubita abantu ngoba le taxi la uyangcola ubuze into ngena ngaphi ya ayizo uyawusho ngempela sisi namhlanje studio siphethe amarasta asembezo they go by the name of Xhosa. yeah sila qwafa Anaziswa ke nina guys. yeah Hayi. Saze mina ndisenze lonto leyo. you know amarasta asempezo ayazibonakalela yeah no this is Makhado over here cha kuMakhado ke ngoku namhlanje uoff man eburasti irasta lihamba ne-weekend we've decided man phofu mna ndiye ndabona ba no when it comes to mama Africa lento ye-threats ayincedi ndaqonda ndithi fate man utshintshe iloku irasta kumntwana okokuqala kufuneka angalibethe ngesame lokhu ude xa siba kuzawuphela inyanga xa kusifa inyanga kuwa nezo threats kumkani. So today we are here creative control amarasta asempezo man adecide ungaphangeli ungaphangeli azohlala nabanye abantu mani abaqulunqi kuthiwa ke xa ucreator uyaqulunqa so siseka abanye abaqulunqi no this is us saying hello and hi and wake wathi la mntana wona kumkani ndingamaziyo wasemelika sithi kuthi hello ayibona tsika lo ayibona mntana ujelwana onatsika lentwana uJayzile Beyonce yasenza loo nto okay nathi sithi hello uRas Makhado yamba noPhantshile mandisiwa kaMatshaya usibusiso Mrhwebi silapha ke namhlanje ku-creative control over to you and to everybody else you know cause we try to reach everybody else guys ngiyanithanda man alifuna ungatsho senjuba let me go wasikuyo guys apha live-ini you will get i-souls ane wathi nje xa ujonga ivideo qonde no man as a matter of fact life is like rice and spinach is not a garbage. Mntase I can see you're coming about you speak of departation mntasekhaya izinto zakho azikho shalo izinto shalo matter izinto ezideep unto kwi-conversation awukwazi uzimamela ngendlebe nje you must deeper ear deeper ear because uthetha ngespinach and garbage and it's food le uthetha ngayo to your soul what is food kumkani it's life Pantshile you can't function Pantshile without something ifana nentoba ucifuza ukwazi uyecaweni no before uthandaze get energy from food Pantshile everything is food noThixo kumkani wawajikela ntona amatye yazi zonke Pantshile because wafufuna the food uyabona umzekelo ngela xesha kuze ndixabane nawe ngeplate yam it was same issues Pantshile it was same issues indaba yokutya it's close to the heart I won't lie nje I could be disturbed ngenxa yokutya just simply ukutya nje so back to kwinto besithetha ngayo it's live those ngathi ungena hayi yabo badipa no andithi andizuyithanda mamela
I'm trying to speak my heart up and nje. But abelungu I wear my heart on the sleeve nje. Uyava ke ngoku ndinxibe inhliziyo yam apha na. Athi ke kuyo zonke lonto leyo yokuthathela ukutya ndithini, but ndiphinde ndibuye ndithini? Yeah. Ndixolise ngantoni? Ngebhaketi andiyakhumbula. Bathele ithemba yonke. But does it mean it's enough nje, you see? Kuthiwa a man, kuthiwa a way through a man's heart is through food. Ndiya ngantoni kuwe mna ngokutya. Nje you must bring it 3 times, you know, almost by once. Try to recover, yabona, 3 times. Okay, yeah. No, it's beautiful. It's like uBeyonce engekaphathwa still a virgin ngelaa xesha. Yeah, very beautiful. Engekayenzi ne-Destiny's Child. Yeah. Hayi ngoBeyonce ngoyo hayi. Unamawele uBeyonce baba. Same sepekadeki but ke asiyazi ke basekayithini, but it's like that if you feel like that. Asancokola indwinye man ngoBeyonce, it's not the same topic. Yeah, izinto have changed. Yeah. Lanti ba uthi umuntu awufunda naye high school but xa umjonga ngoqqa culu in my time. Yase abanye abantu sasibabona uba baza basi-vocalist ezibabekhula, so xa becula in my time sithi besiyilindele. Umbone kwalapho. Yeah, umbone uba behlabela kwalapha assembly. Esikolweni betshisa isulu. Yeah. Njalo sicaca into yayo. Yabo. So abantu bayajinja, Yeah. I understand. But ke kuyo yonke ke lonto leyo umuntu makazame man kumkani irasta okanye manithi umuntu ke asiphathe kahle man nje just for abantwana bakhe man. Yeah, yazi thina singamarasta sempezo, we don't wanna lie panje. Yeah, we all about peace, laughter and lovely things. Niyawazi amarasta masempezo man, thina simenge into eyi-1 to inspire amarasta and to motivate, uyabona. Niyayibona imisebenzi yethu, we try to ngayo yonke and also i-content ke yawo amarasta nawo kuyaqaphela mntana umuntu omkhulu makhulu tamkhulu wonke umuntu ne-elders yakwazi uyibukela nangona singamarasta but you will never see us sisenza izinto ezizenziwayo and then xa ke Rastafarians Rastafana emzini amarasta atya inyama yabona amarasta ngorhatebe rastele ngogquqququ siyashwama. We are different. We are far away from Rastafarians. So nakwinto sizenzayo we try to ba sibekele pha lanto of utilization of ikanja ezazinto zinje. Yeah, it's more especially on a video. So ke ngoku we are just there just to make inhliziyo zenu zidade konke yoyo. Yeah, because singamarasta athanda kakhulu into edibene ne-oil. Yeah. When it comes to moisture. When it comes to moisturization, we are very keen. We know cause siyapha amarasta and then we become dry, Gingy. We become dry. So ke ngoku moisturization. Moisturization. It is health wise kuthi ke ngoku marasta and also nyani singoquququ singorhatebe. We must do that. So marasta it's all about in motivator man, yabo, inspiration, because nathi we singabantu aba inspiratilekileyo, yabona. So we all about that. We all about that, you know. Yeah, so ke ngoku into ethu esingayo thina is just uba umuntu makathi noba becinga suicidal avele ayiyeke because of ivideo, guys. Niyayazi uba ivideo can do that. Ivideo is a power ukutshintsha inqindi. Yeah. Wake wathi uSamsoni behlele ebhadeni eshooting nguye noMoses wathi uNkulunkulu Samsoni saba nofoni wathi uSamsoni atsuyenza no then it become trend yakhumbula wathi uyenza lonto uNkulunkulu sila wathi uba uSamsoni siyagxotha apha eGolgotha wakhwela iskuta sakho Samsoni wabeka phansi wasusa ngehandpick and 10 uSamsoni najongiye abafundi bakhe abafundi Samsoni
So ke ngoku guys, Marasta. sifuna ke ngoku each and every time. Yeah. You know, Marasta, I don't know whether you noticed that when it comes to laughter, it does a thing unto a heart. Bayathetha belungu kanjile, bathethe ngedopamine, bathi dopamine andiyazi wethu kodwa bayakhumsha. Yeah, idopamine xa uye wahleka, zi-hormones ezireleaseke sisi wam. Ezikwenza ube happy. Nethi eza hormones sisi wam, there are a lot of hormones. So as a hormones the happiness, the enjoyment, ziyafika ulibele ne-stress yabona. So singamarasta believayo kulanda ba if you laugh and then if you check your environment and ukhangele environment positive to you, hayi stress ziyaqoka zathi zifika. Yabo zingupapa 12 yabona ke xana ke ngoku uziva moya phansi. Umzekelo abantu these days into abayithandayo kusoloko bezikhipha ezifowunini. Uyabona ke wena ke ngoku unelakhi because kukho abantu abafana no creative control, ukho i-souls, izinto zokuchitha ixesha to motivate you to cima those thoughts, to cima those ncinga. Uyandiva ke ngoku so ke ngoku sithi ke ngoku ulife ezibasenkene ngolu hlobo ke izinto zonke ezenzekayo soloko ziba sescreenini. Foul na foul eyehlayo uzayibona itrenda yonke into bomi hey man buse TVini. So iTV mayisore siyisebenzisa ngale ndlela yoba isincede kwiingcinga ezimdaka. Yeah. Nabo bo creative control benza imisebenzi emihle yabo. Bazane nabantu abafana ne-souls bazothetha nani. Uyayiqonda babiza abantu ngabantu just to show you ba singabantu ngabantu ngoku sifollowa ulive waseTVini. Siyacebisa ke singamarasta sonke masisebenziseni umabonakude as into ebomini ephuhlisayo. Siye kubukela imibulo abantwana abanaked. Into ebalekele ngayo iTV kubukela abantwana bhuti. Nje Ngiyandiva yeyona nto siyithandayo. Yeah. Mina just want also amarasta abone. Ayibone creative control, ayibone i-souls ba abanando and then but bayatry. You can see we are fighters up. Yes. Like niyasibona sina next part jonga. We are fighting. I'm so wishing ne-rasta likuloo ndawo likuyo libe inspired and start whatever esenhliziyweni yalo. Because jonga thina siyastart and we are going far. Jevan? Yes. We are going far. Yes. Far is not close, Kemarasta. It's starting now. So Kemarasta, we just hope man be inspired and do your thing. Namarasta amdiyithandile la ndawo nithi kuyo nithi nina nizi i-souls anenza video nicingela naba bantu bazama ucommit isuwi bazama ucommitela yona kanye leyo ane ndiyithandile man naphuma nombuzo othi like nina ningamarasta, do you believe glanba thina si-youth we're going through the most ane abasemzini ke libolekiweyo bathi sine-depression. Do you guys like believe or what's your take on the depression kulutsha esikulo like as black people? Whoa. Okay, let me say this next one. I feel like mna personally. Yeah, depression. I don't think abazali bethu babe depressed ngolo hlobo. Ane Starting from there. Yabona thina si phezu kwe pressures zininzi nje into esizityayo thina yabo. So sina si generation depressed. Yabo. Cause keep up, life low wenzekayo. Surely you're gonna be depressed. Umzekelo these days just to be lonely. Yeah, that's a problem. Yeah. You're gonna be depressed just because you're lonely. Ubona abantu beposta abantu babo. Hey. I'm telling you. Uyabona ube depressed. Uyabona. So thina ke ngoku we see okanye phofu sabona sincedwe nguThixo thina singabantu bakaThixo, we believe too much, we pray. Nakule nto siyenzayo siyayithandazela yabo. Nabangoku basisizapho sisithandaza. Yabo. So we know owethu umsebenzi kule nto. Meaning that we are here to heal souls. That's why it helps the souls. We know thina i-committee yethu i-minister to ezinhliziyweni. Singabantu bokukhulula i-depression, i-stress, cause siyayibona kwakuthi ungacimba si-depressed thina ngoku si-depressed but sihlekiswa kwazi iividiyo zethu kwathina. Yabo, it's amazing. Yabo. So mna nam kwazo I'm using this video as a tool to take my mind out of his stress zam. So I would say is depression ikhona but
just check Nikulwe nawe yeah umzekelo ubuza manu uya ku TikTok kokoko manu umanu bukela into yakho shiya you will never stop depression yakho uyabo yeah umanu bukela check ngiyijonge nento umzekelo mina xa ndi depressed okanye I know bafuneke ndikhangele into ezanhlekisa zazi umameli ba ulahliwe namhlanje umameli ingoma ebuhlungu kwanamhlanje ulimameli izaba worse la uzawulila nolila check for something else that would take out your mind kulonto leyo yabo ezakwenza ulahle ukwenza bathi ke ngoku understand la mthi sinento eshoyo mos thina silukuthi ba I understand when inhlungu enkuyo yabona it's fine like umzekelo it's fine iyakwazi lando uku yabo inhlungu xa ukuyo and then uyibakhe that's fine ibakhe yakho man yabona xa sengxakini isephindi lapha kuwe kuba you gonna make this ngxaki worse okanye hayi manje bile ngxaki let me yeah man dilungisele sendinayo rather than to make it worse you can make it worse into ngosekakeni phinde uyenze ikaki yakho mfana nqamile wena ubola welahlwe utogqiba uphela uqonda ba mawuchaya drugs ulahliwe from that point and then you're going back now umna benza uthini uyabona ikhona yona depression wena unatayizo yabo ya ikhona kudala yaba khona kwakudala sikhona depression elihlobo sisho ngalo ingabaxikanga ngohlobo yabo ngoku baxekile izinto esizityayo ne lifestyle esiyiphilayo nezinto ezilapha kwethu yabo ziyasiphambanisa ndifuna uxoxa yabona yona nto ngoku abantu ababalekela kuyo xa bedepressed ile tiki uyabona siyijongile uba wonke umuntu odepressed ungena kule tiki ulandele uyophambana nawo yazi mna enye into mna endiyicingayo nento sizityayo guys like the availability yetik nowadays ininzi more than abazali bethu like do you know what causes that phofu mna ngololwazi lam laa nto icauswa yilaa lack of unemployment iyouth abantu abaninzi abaphangeli so siyadidiza anyway how if I have to sell drugs, I will sell drugs in order to make income. If I have to in order to make money, I will do that. If like guys, daylight because of unemployment. But still, youth engafuna vote. Youth ezathi ANC this, ANC that. Akon andifuna ungatsho kanti vote eLondon andabcapukela ulutsha oluvotela iANC linenza nar kujumilali guys yabona ke ngoku umbutho noma ngomphi mntazi uvotele ntoni andinawe yabona mntase singabantwana nyani asizange sayikhathalela into yovota thina kwathi sizange sayikhathalela into yenzeka elizweni manditsho le generation hayi uba ujonge mna nekhaya lam nalento ndiyityayo nongomso siphelele so into yevota yawusolokilekisha sawufayilekisha nekungoku sekulate ngoku even kwamna yabo ndiyakuva nje buthetha uba abantu lutsha novota bathini zange ndavota mntase andizazi andifuna uxoxa nzaba mandivotele ntoni and for ntoni andikafumani sizathu yabona bayinoze i1 ifika idatsho ofuna iNC ndabheka depo so uvotela iNC ngaya because of ndine information yakhe and then ndiyayibona lento ndifuna uyibona so abakenzi into incazayo nami so makabebamba pha noma ndi stupid nengalanto yongavoti but it's fine for ikona yam because of ndisafe ngelahlopho yabo abathi mina angifuna uxoxa oko ndavota akho ntoni from 2014 till now mzeka sendivota nje wethu just but iyathetha laa nto phaa kwezanto zethu nalaa nto ufumanise ukuba responsible citizen zenziwa zezonto otherwise andaluzi hope kwi-politicians yazoke ezaweyizoqhubeka hence ke ngondivele ndizenzela into zam hayi andinawumela politician andinathi ubani akandenzelanga into ethile lesike sasotatshwa ngabantu alizobiza bebutho basitatshi bahamba sicela nize nathi xa sinantsika lento yethu xa sisenze eziwe zethu kuzawuvotwa nifike nimane nizonantsika nathi siyabo siye kulo no more than 3 yawo
aba xa besibona sikule bayaqumba because of this ke saya sinazo ezazikipa ziphayendini asizothi hayi Sicuba kathi zona futhi parcels zazisiza azizuyekwa. let them come And like I feel like i-politicians angoku ziyajumpisa baziyasiqhatha. ziyazihanga number 1 And kaloku sinengqondo nathi asizungazithatha i-food parcels ziphinde siphume kanje. We're gonna take them guys and then way bona umuntu azifile uba ucinga then ndicinge. Hayi wethu tyhini Thixo hayi i-government ngoku I feel like novotela itim into ethile is because mhlawumbi kowabo kuyatyiwa kulaa line ANC nantoni. Ndikhe ndibone i-youth evotela let's say ANC for instance nxa wethu mhlawumbi kowabo oko kwakubhizi nge-ANC and njengoba imili yathi yakowabo yes umzekelo naye kaloku angalifumana konokono phaa abe naba amajita aphethe ngokufike intontoni ngoku 20 councillor ena 25 kaloku utata wakhe wayengusibonde back in the days xa ngoku uphelile timer ufake usikiziwe nango sibhatyazela ngoku esikhela into ezingekhoyo into endivisa kabuhlungu mna umzipho nanku ngoyiki natsisa umzipho councillor umzipho besitshaya sonke akasenzeli into but I'm saying can't be igama likabantu akekho but nje like ikhona ichephu endibonayo uba nasi legend lomtshita yabo bayisikelwa lena la mani lo mtshita moslo uyalingana nami and ayibantu uzayiphatha njani aba bantu banangi uperfect ungenile yabo iyangena i-39,000 okanye kuba yancela lathi la futhi uyambona uphezulu abakhonzi uqhuba imoto uyakha uyathini thina same xa nawe besimekuwe lento ndizayithetha iyakomzekelo wakho wena Rasta lanti ba thina abanye abantu basicinezela kakhulu ngaba bebala lethu ewe sawalwa amabhulu sithini sithi apartheid yathini but umuntu omnyama osesihlalweni akamfuni umuntu omnyama ozamayo lo muntu ase uyayibona kwalapha ezitendini lanto kwalapha ezitendini kunzima kuyakhalelelwana uqhumuthuka abathi nayo indawo exhomayo kudala lalo yabalaweni like uxhomelana like nje bani ngathi ndi-over kunawe ufikelela kum yes, don't try to reach my level and shit umzekelo mfethu uba kukhiwe ithango le-grand arm ayibethe ithango labo libelihle napha next door lizakwakhiwa napha next door lizakwakhiwa na uyibona uba yonke le road so ke thina ke ungafunani but ndixelela mna ngabantu abamnyama back in the days sikhule singabantu abengenazo izinto ne and then umuntu xa engumuntu anayo owokuqala it was a thing. Remember back in the days the TV. Remember back in the days the dish. Remember zininzi ezibekuxhonyelwa nangazo xa unazo kwaifowuni ngela xesha. Ngoku zile pressure iPhone. Yeah like kukho le nto thina singabantu abamnyama xa unayo omnye engenayo. Villa superior. Yes. Umzekelo ipolo nobiyathetha these days. Intontoni iyathetha these days uyabo. So soziphela ibrekadosha. I feel like wayendibalisela ngabantu bakudala. Buthwana kudala. Xesha bengangafika kwenye repeat. Yeah. Amadoda bawunenkomo ezi2 ndinenkomo ezi8 ungaqheli apha phambi kwam ungaqheli apha endijonga kuthiwa ngophakamisa imbono xa bejiva laweni yabo so wena xa zi3 inkomo at least mna xa zi8 yo idance yakuthiwa idance funeka ibe laweni udala saxhomelana thina so ke ngoku kama but ke doesn't mean masinoyilungisa sister masibe ngabantu abayicingayo for uyilungisa xa ucinga ke wena ke mntase kungaphinde kutshintshe mhlawumbe ezisithetha ngolu hlobo siyilungisa ilizwe mntase into engawutshintsha if youth can stand together, if umuntu omnyama can like unite ane like senze into sithando le kwabantu bacinezelayo baphinde ba-unite sibe lento nditshoyo bamntase ba there is hope but we tend to turn a blind eye. Uyayibona le nditshoyo andiyazi man like ba siyafuna uphuma ne kule nto kule hole sikuyo apha eSouth Africa but then again asenzi action or any move ozakhonektana yabona ngoku uba ucofana uzafika ube ntswembu phana uyafa nanze into uyafa yena mna ndiqomba akothemba ane
Kanti kunzima mntase uyafa nyana yafa lamajita sibu ithi gqi ifresh icufana ba yona izawuveza izinto idibanisa abantu kwaphanje eParliament no nditopha if ucinga fans ba wena so kunzima uba ngumuntu right too much to a point ufightele izinto and nobani uzixelela uba ocimba uza expose mna ndizamfisa nam nobani nale izamayo icifana bizo expose abanye izixelele nayo expose mna yabo yiloo nto so kunzima umzekelo yabona these days phofu yabona indaba ye-trust it goes a long way yabo asikutrust one these days nansi into kunkeneke iqala kwi-relationships iyophuma phini iyothini phini umuntu uyatshintsina la way ngoku sengabantu basiyayazi ba things can change ubuntu abukho ngoku mntanam kunzima bona indlela nje kubulawana ngayo ngoku like nawe unganayice kum ube nice kum for ixeshana ukhona xesha niqomba hayi ke uvelile usethu ngoku yases yabo yikunje ngoku ivula ubomvu yabo akakhathelanga noba ngubani anganibulala uzofuthi minyathele kulapho ukuthi umuntu akasenayo lana bangoku umuntu lo noba ninganomsuno kangakanana noyenza into umuntu ngoku uvela acinga senzini ukubulala ngoku mntase ngathi kudlala upuca so kulate ngoku yabo izaweza seBhayibhelini zazaliseka awungumntu angafuna wayengade amanzi ajikeke wona beyiwine hayi unqanwa kabi udibana eBhayibhile yazi iyantontole amanzi asangajikwe phadani yaphela phalana ukuthi into zeBhayibhile zazaliseka jonga dazi mina izaliseki wena thandaza kakhulu ube nguwo othandazela amanzi wine like iyamazini bayenzeki la nto qha wena uyenzile awuyenzanga sayithi ngizothandaza ngoku akalokufuneka ube nyulu ube sulwa ube yes no boyfriend kanqaphela amanzi no sex before marriage uzazi ba uzenza amanzi abayiwine unokuzazi ba unyulu yabo sonke ziyazaliseka ezizalisekayo eziba zazithethwayo umntana uyawuthwala umntana naba abazali sister bethu hayi ntongo imani sifikani na we can explain kuphela but nanani no anenzinto wrong because wathi noThixo qhamani nandi madoda nozalisa but I feel like mna so if yazi abantu una 18 right imamna kwethu yabona I feel like ubala 18 years singabantu sithi ababeka i-boundaries oba umntana uright abe nomntana xa uThixo xa eyovulela amasango uba umntana makabe nomntana ndiyaphosisa irong le ndithethayo wawakhulule kodwa sangabeke age hayi ndenzela abantwana bangamameli le ndithethayo jiyo asikawafuna ungixhasa lo mntu kodwa sadlalani bethuni because nemali lena manje za-21st bandase ndizenzelwa ngabazali but yaseqona xa une-4 yina tsika leyo 4,000 hayi wena ndakubetha wena zimpahla ezingaphi ezintoni ezi zindleko sebenzi ngelaa xesha sana uyimara of for alien yes waar is the puppies gaan yes to the papa say no for the children abafana asingajahambi thina utheni wadala ispeed kuthi before God wadala ispeed fethu wadala ispeed uthixo kuthi hayi asonibhaka fondilelo ucima fornoli ngithanda ngathi yathatha nje tarazi hayi rasta liyabaleki rasta wadala ispeed kuthi usimaki uyenza nesibomla wasithi mandla wasithi speed sobaleka ndithe nqama xa kubalekwa iracing mhlawumbi kubalekwa ezanto eze-athletics kungadityaniswa amantombazana nenatsika namatshini awahambe odwa bashiyo nexesha xa lisetwa kuthiwa hayi shem ubolt betha ngaphantsi Caster Semenya kodwa apha emhlabeni ke kuthiwe speed kills ne if you're not aware ufundi yonke lana kuthiwa sometimes yabo umzekelo boMichael Schumacher saphila kunamhlanje but wayedrive wayiduba imoto lamshini yabo so iphikisa but lonto uyambona ke uPaul Walker
Ah, wayengakwazi uqhuba nawe kaloku unoqhuba uqhuba into engekhoyo zawo. Uyama ke ngoku unoqhuba into erayi. So funeka uyazi ubenswembu ke into enzayo. So but rest in peace kuPaul Walker. It's a game. Rest in peace. Hala mjina usoleka bezawuvela nakuzayo. Yeah, yazi uyayazi behlala phi yabaphezwithi. Yabona injoli motors. 1 high tune 2 yeah 1 2 3 phambi kulo mzwibi wayehlala kumakazi matsitsi